Samoa Entertainment TV. Ua faaauau atu foi lenei vaiaso ma faamatalaga felelei o le siiga gasegase a le Afioga i le Palemia o Samoa i Niu Sila le Susuga o le Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt. Mai lava i le aso na tuua ai laueleele o Samoa, peitai e manatu le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo, o lo o ia tauavea le taitaiga o le atunuu i le taimi nei mo le Palemia. E i ai le eseesega o le tofiga Minisita o lo o ia tauavea e le faatusalia i le tofiga Palemia o le Malo. Ae o lo o malaga lava le Afioga i le Palemia ma lona tofi Palemia i lana sailiga togafiti i Niu Sila. Mo silafia o le Afioga i le Palemia, o ia lea o lo o filifilia e le Palemene o le Taitai o le tatou Malo. O matou tagata faatauvaa, ia o na o faipule. Faafetai i le Atua ua i le filiga a le Taitai o le Malo e ave ai matou tagata. O lona uiga, o lana Afioga, so o se taimi, so o se mea, so o se fea e agai i ai, o ia lava o le Afioga i le Palemia o le tatou atunuu. Ua faamanino mai foi le Afioga i le Sui Palemia, o ia na faamaonia i le Minisita o le Va i Fafo a le Malo o Niu Sila e moni o lo o i ai le Palemia o Samoa i Niu Sila e saili togafiti ina ua fesiligia ia i le malaga na o faatasi ai i Eulopa. Peitai mulimuli ane, ave i ai le faataua a le Minisita o Niu Sila e feiloai atu i le Palemia o Samoa. Sa matou i New York, matou o faatasi ma le Minisita o Niu Sila o Va i Fafo, sa fesili mai. Aua e pei sa i ai le tala a le ai o se update a latou, o la ua oo atu le Palemia i o lana siiga. Fesili mai lava lea ou fai atu, la i o e le i sau. Masalo i ina na ala ai ona afio atu le afioga ia Winston ma Asia. O tulaga faapea i taitai o atunuu i tulaga faava o Malo e amanaia tele, aemaise o tulaga tofi maualuluga e pei o le Palemia, lea na molimauina e le Palemia o Samoa. Ioe, tatou ao Samoa le talimalo, e le mafai ona afio mai se taitai o se Malo pe ioe, ae tali tualimaina. O le agaga lena na tali ai e le Afioga i le Palemia ia le tulaga e ai ma feiloai ai i o. Ia, e le manofonofo foi le taitai o le Malo o Niu Sila. Peitai ua atagia le saunoaga a le Sui Palemia e i ai matafaioi a tagata faigaluega a le Malo sa tatau ona faatino faatatau i le malaga atu o le Palemia i Niu Sila ae le i tupu. Alo ua saunoa mai le Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega, sa tatau ona inform pea le High Commissioner o Niu Sila ma le Malo o Niu Sila i le siiga gasegase. O le mea lena ua misi. O le eseesega o tofiga o le Minisita ma le tofiga Palemia e ao ona manino i ai le atunuu ma le taunuuga ua i ai lea foi mataupu i le taimi nei, aemaise lava ua faitau nofoaiga, faitau tausaga o galulue taitai o Matagaluega o i ai nei a le Ofisa o le Va i Fafo ma le Ofisa o le Palemia, ae o saunoa le Sui Palemia e i ai le mea la e misi. Pei ona outou faalalanu i le tatou faasoana muamua i le Faavae, pau lava lea o le tofiga aloaia mo le Malo o le Afioga i le Ia ona tofia loa lea o matou tagata faatauvaa e le lana Afioga i le Palemia, ia, i Minisita, ia, aua le faufauina o lana faigamalo. O lona uiga e mafai foi ona toe sui au taeao, toe sui, a o le Palemia, o ia lava o le tofiga lena, po o fea la e agai i ai. Ioe, o afai a ou alu ou te malaga, e toe foi matafaioi o le Matagaluega o Galuega i le Afioga i le Palemia. Seiloga foi o toe foi mai, ona toe aumai loa foi laia lea. O nai mea na e tatau ona manino i ai. A, lona uiga, o le feafioai le Afioga i le Palemia, o ia o le taitai o le tatou Malo. Ae pei e lelei ona silafia le vaega lena. Ia, ua pau foi i le Matagaluega, sa tatau ona inform pea le Malo o Niu Sila, o lo o sii mai atu ia le Afioga i le Taitai o le Malo o Samoa, ia, i o latou atunuu, ia, e faailoa foi i ai, pe manaomia ni asiga, pe, a, e na te le taliaina, ia, ni, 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 ni feiloaiga faale-Malo, pei o le mea lena ua misi. Ia, ae ua sau i totonu le asiasiga a le Minisita o Vai Fafo. Ia, pei e faapena. Ae te tatou iloa, a afio mai le tupu tamaitai nei, tatou te nofonofo. Pei e faapena. Ma fautuaina ai e le Afioga i le Sui Palemia le vasega o Tusitala ne i fesoasoani foi latou i le faavevesi o faia nei i le sailiga togafiti a le Palemia. Ia ua tele lava tusitusiga i ia mea. A o le Palemia filifilia o si o tatou atunuu, 31 itumalo, sii aao i ai. Ioe, ia ua faatasina i luga o nei mea. Ioe, mai fea? Fai mai o le agai. Ae fai le latou galuega. Ia lea la alu 10 tausaga, faalua palota. La e faalua le agai faavevesi lea. Ioe, mea lea, ina ne i o tatou fesoasoani i le faavevesi lea. Taatia ia, tatou faifaimalie, ia, ma ma tatou saili le Atua lo outou finagalo. Ua faamaonia mai foi le manuia o le aao o le Afioga i le Taitai o le Malo ma ua lata se taimi e toe taliu mai ai i fanua. I nisi o tala, ua tūtū aai ai nei le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Samoa e puipui le atunuu mai aafiaga o le misela. E ala i le fautuaga faalauaitele ua faia mo tagata malaga mai i atunuu ua siitia ai tagata aafia i le misela, e pei ona lipotia mai i Niu Sila ma isi atunuu tuaoi. E tusa ai ma le Tulafono Tau Soifua Maloloina Act 2006, Vaega 29 o le Health Ordinance 1959, ua faia ai le fautuaga faalauaitele e tusa ai ma Tulafono Faava-o-Malo, le IHR 2005 International Health Regulations, ma aga faaleitulagi o puipuiga o Samoa ma ona tagata ae o tagata asiasi mai faamai pipisi. Ua aiaia ai faapenei, o tagata uma lava e malaga mai e aofia ai tamaiti mai le 12 masina le matua agai i luga e tatau lava ona faia se tui puipui o le misela lua vaiaso a o le i malaga mai i Samoa. E le afaina tamaiti 12 masina i lalo ma tinā maitaga. Ae mo tagata ua i ai auga o le misela pei o le fiva o le tale matutu, o le mu o mata, matagi, tafe le isu ma le pato o le tino, fautuaina e toe tolopo lou malaga mai se i e manuia. Ae o tagata e taunuu mai i Samoa ua i ai auga i le tino e taofia i lalo aiaiga faale-soifua maloloina. Ma ua fautuaina foi tagata taunuu mai i Samoa e aumai sou pepa tui o faamaoniga o lou tui misela po o le faamaoniga foi faaonaponei. Ae afai faatoa aliae auga o le misela ae ua taunuu i aiga e ao ona faanofoesea ma vaai vave se fomai. E le i teena e leoleo le talosaga a le toalua faasalalau mai Ausetalia, o le Alii Toleafoa ma le Tamaitai o Ainuu, i le faamasinoga faaitumalo i le aso lea na valaau ai. O le talosaga aloaia a le toalua lea na faaleo e le la loia le susuga a Faimalo Matumua Matthew Lemisio, ina ia faataga pea ona faia ala faasalalauga i luga o le social media po o le la polokalame o mataupu lautele. Peitai talu ai e le i teena e leoleo le talosaga a le toalua lea ma faamamafa ai e le Afioga i le Tamaitai Faamasino, le Susuga Rosella Papalii, le sa taputapu ona faini lua lafoga e afaina ai le tagata ua tagi ma so o se tagata. Faaauau lava aiaiga ua tatala ai laua i tua, ae ave le avanoa e faamaea ane ai moliaga a leoleo mo le toe foi ane i le faamasinoga e tali i moliaga o le lafo o upu faalomaloma e afaina ai le tagataaga o lena mai se fomai. Le Samoa Entertainment TV ma tala i ou vaaifanua mo lenei aso lua.